Estamos aquí en Excursionando Ando y con la sorpresa de que vemos aquí un perrito muy peculiar. Vean qué bonito perrito. Ahí está el perrito disecado, vigilando la entrada aquí del rancho del Halcón, ¿verdad? El Camino del Halcón es el rancho y aquí está su perrito vigilante. Bueno, está queriéndose comer estos huesos que están aquí arriba. Unos huesos de chiva, unos cuernos. Bueno, pues seguimos. Ya vimos gente que también sube. Platicamos con ellos. Muy bonito lugar. Excursionando Ando. Vámonos. Y ahí un panelito de abejas en esa roca. Bueno, para que tengamos cuidado.